Kardom nilibini seven along arnikang sama berta thanbang sami bisumai disopi non berta thepi pen arjitha. Enut keklem run rongpi hem asok kirod along pherangke abitung atumpen kahomridang. Laben rongpi sang ho pen ajok ovekimi atumaphan isi towar keklempen. Non bertang tonpen arjitha. Ili karbia khai lake hako penta sai ka chutiki pensi iphui phia tum sita iphan elana mate epathe pading ahok kai chikirla tangno lapen kematha sita chikirla dunangpo sita sai ka chutiki sita isi khai aphan karjap thip mate kinang sot asai chenang kai chikirla tangno puma saya modon sita chuklem dunde de lapuson kalide nangji athe ajara sonle chikirla sita sai ka chutiki lage chikirla oni lapen momo sita karbia khayang bong along du thip thirthip nangji Labusona hut inut pherangke klembang run rongpi alang lime na pen chipatir piponsi sai chutiki asai klempono. Lapen alang lilong pinang an tebok tirai karbi pen chenglok pinang an adona phai ki rengdono. Alang li ke klempon la ke chiri phokep ne ada klempon pusi pherangke karjo hut pachini don. Lapen pherangke karjo hut rongpi sang ho pen ke thakdon lake sai jong si ili chutiki bomno pulote lata isi mena long le mena hawar ka cherai sai chenam lo buta ningjepon. Lapen sai ka chutiki lake aledo chenam. Lasi nilihin pensita saya bangke ili karbia khai lake chutiki vek nangji pusi ninje pon. Dogmuka pen rensing killing news text report B News 7 apen bertang ton pen langponik tha. Pini nilitum aprangsi nalitum news channel pli phan nili ne kelong nalitum ke churu pilo nalitum nili rit nang ke homri thek pot aprangsi nalitum suri suri ke churu pilo labenti nili nang nang kar jolam pini nili tem sok kirot ke patang lo ke cheng ke patumi digani siklem no patumi bangang bong no pini bangke ke patang lo si pini ke patang bangke bang chok ke bang bong sido pon ante nalitum la diki igla mana hapre nitum peneng size tiki bangke sabo nilita jakong kawi pena joma ki pakom mang pakom cedang na sonsi klem do hapre krip hobak klem tangte nangli la hapre krip ho keklempen ang bong nangli mithang keklempon alle ke chelong la pen keklempen nangli kwan alle ke theklong pen nangli la bang so puthak nangli tum nangli hin pen rat phan pon ejina Jorupik lo nangli leso puthak na karjupon aprang sini li karbiang long karbi solang dora doan lapen ovekimi phanili la si hanbajini bang kangtu ilitum kaike mata sorkar sa kuri mate karbiang long tonomas council ban choton prong chode chma posini nili ning pen chimata da ate ilitum khiti claim lo pote ali do pabangke nili peneng ben ningkan ke thom ki claim ben nili chichini lo la si ovekimi atum ala nilison akaprek na claim hala tumoson charlie dunra ovekimi atum khiti claim men ali do puma tha pen ra khiti claim dun ponsanti nilihin men churu pi gila pen ovekimi tum chingthur dun nang ma ase mata athe peningan ke sokta 2000 and plus anlelu asi ke bang janing kan ta anso sili ta hai asi ovekimi tuman nili pachini kang tung gela pulo kadu ko bita khiti claim tha nili ki claim ali gela pulo kicheng sia ningkan claim do 2000 anve nili par konter kelong sabe peningan ningkanan ke 2040 and plus an kelong lu FCI jong si pilu poti apa ni lokel cho jor tu poti angkela tangko plus tulang kelong nasi ovekimi dun ta labang Charlie dun tha nilong det kali kadu ko bidini penan so si claim dun dadu akhi dadi claim dadu pot hala tum Charlie dun ta sini di karbiang sulang do rado chori Choropik lola soram thenang kar jupon karbiang long pen ke karbiang longang kang chotili all India ang bong ta khiti cho claim dum fan mate farmer tuman ilitum makaching hon ka India long prime minister Narendra Modi ke hai talang dilason sipu ilitum along har bang apa komchet nang pu busi basok kirot cepat tanglo miniran ni ong ran rong piari berong ita mane so wilik saguri pandar le cho khading nang ni lasi ansu se kibi ithi tumta ansu se mane claim ji aphan ining hang nai amunit ke pini ke bang trok kep ni do rong ita rong ran rong piari tok rot ni tu
prai bang troxicap or mungdui la si karbiang anglong arat la ovekimi tumanta la sakuri bakuri aphan eri sakuri bakuri aphan matha ther eri akha khera la sai tiki ason ako anutina bang buta ning matha si la son si klem nang ko si la ran rongpi ason si anutin da matha tursi kam klem nang ko nang limen ke milimen ke dewan tera rongta arat asol pini bangkon abang pu abang pidui wahala daga sa rongpem sokrot sokerot bang troxicap andu bang rosikep anindu